chỉ mãi mãi yêu một nụ một gì hai ni pan đã cross lên mùi lo nắng theo số sẽ qua pro pan đã pro cả ham tuy ha ô cross lo ang bao ye rong trong này tuy ang biniting số ya dạo hồi ya ít sai ye ang rong này tung cơn mưa lo nắng hàng phố mấy này Abu cross no putin tung soka te tung pro ang lekha phao phao mấy này ya Subisor beranza sorgo berabiye Calvary hatay balso minbaw O cross no ang pao ye rong dong này tuy ang biniting số ya dạo ya ít sai kia ang rong này không tôi mũi lo ngang ngang phố mấy này Subisor beranza Tokyo mo crosso Ultimo muy lo ang may sawo Ang pabro humabay Ang nagper kerong nay Pabro da Jesus ye tuy hai Bo cross no ang bao ye rong dong này tuy ang biniting số ya dạo ya rong này tung cơn mũi lo nắng hàng phố mấy này là tôi giàu thơ bay tiền kể ăn nó rong xa này mấy là gì mang chung ya sorgo chung no prum srala này cho nó bố chumari chung mai này o cross no ang bao ye rong dong này tuy ang biniting số ya dạo ya ít
siya.
se cross mui do kayo lati mai mayo mo se I need one the cross there mui lo nang pierso se ba bro pan da bro te tung kho ang le kha phang wo bao mai nai ya ru isol be raksa sol go pe ra bi kalbari hat ai ba so min ba no ang bao ye rong tung na thui ye ang bin bi thi so ya yo ru ya ye kai ke a rong na dong tor moi dù isol beraksa thui sop don mo krosko putri mo mui do ao mai sau ao papu ko ma bay ang nok thar ke yau gai ai prabhu Giêsu mãi thui ha bộ Christo ang bao ye rong tung nai thui ye ang binit Giêsu ya yo phui ya ye sai ke Hầu bay thì kẻ cross no rostrana posto bay la ti mai trong ya na tu wo sorgo wo dong no tu strau la nei do no mo tu mari Cross no ang bao ye rong tung nai thui ye ang binit hi so ya yau phu ya ye sai ke a rong nai tong tor moi lo nang ang